long APHLC long kaching bedun amai kang ni Bokajan ang kang ke ongdong additional classroom kikim patang teret Barim Kalitang Rajendra Rong Piaphan Mean Pipontang Lo. Kedamtang jakhong ni paing kore hiniar ni di puton pen manjang bong nili filing bodet. File along ke do lake nili sopo sarsongja tok biamen pen HSLC admit card, registration card, Aadhaar card lapen ka certificate lapen longlia pata setami do. Lapen do anta original side. Nasi jirpi po pen danglok korti injir lapen bus conductor pen driver madule longabang ling seta sirkep ke thom truck pho truck troxy hini isi truck phaibi anambara long birtanang ki pija phansi chuning ri iglo ka chuning ri abang harsing tokbi rongbarim dipu Kardom pini prime time along pen ilisami milina hansepi pini birtang ton pen chethanam senang Korkanthi constituency ke parlo samilang solong All Party Hills Leaders Conference Ratcharia song along kaching bedun amai padopon. Bangso hudon plikebra troxy atum APHLC along chepa ogdun. Pini samilang solong APHLC mati All Party Hills Leaders Conference Ratcharia song hinpen song along kaching bedun amai padopon. Bangso APHLC song along kaching bedun amai along aluhi sarpo manten APHLC tiripi amai pujai kathar kongchun bang sarkiri rongthar wothat langso LA amai pu Bikram Hanse thawar ke hat LA kongchun bang Ruby Singh ronghang dunmai pu Rajesh Tiso atum pendanglo pinnangan APHLC asongja piatum chitong dun Pini bangso kaching bedun amaya long kidamtang apor hut BJP asong along ke claim kachepaduk dun ahemtun don thom ASDC asong along pen hemtun hum thom lapen Congress asong pen don plikebra isi atum amithang asong aphan aning kache thekawe lapen khai long ri kacherai komnang ji po aning chiroisi APHLC long ching bedun rinti yang jogging ante autonomous state long seta was state le long seta six schedule ave deklo te lake inni crime ko lake la hello thi hek ben alam lo la hello inni crime ko athai ave lo a puta se ka ve de dili ko si kikim thekela ma state ta simple pig lake kache that ke that ore nanya kam ta kali la hello la pen ke it's all along development to honor nelitung neli DC Galilang assistant commissioner ke do hotha Dibrugarh assistant commissioner haladak asuatum demand lo haladak Dibrugarh long Brahmaputra langroy aputhak dolong don serak nangi pulo Nil tuma disia bang thakrung lo, nil tuma disia bang ke bamuna muni Orissa pen, alang li thakrung lo je nang tuma development, dolong tong argent ke tong nangima, kali te nang tuma hem ke jepi mi nong ke tong nangima. Dolong bang ke kimpo bang marwari tum traka ke the so live repo, nang tum ke track tak avi. Komat lo solai komat lo lege dopo kunili joma disi thak do Karbiang long autonomous council kilik padonang ji sitami siksidul arona ting pensi kilik padonang ji punili tum lam hoi ki pitang do lapen non pai ni phai inquire player ni si kepang dak ji alam do pusi APHLC mai phu je ai ka thara sang hu pen ning je pon tum re-election nang ji puke abinong e non de delo ke pu la election do dia ko ben so ne tu pu election la so election ke chokche lage panchayat aron pensi pedo kape do ya phansi ke claim la potsi 6 schedule aron pensi do nangi punitum case ke file tang do la pen case ta non
ไปจิกเลยก็รับเพลียนี่สิอากูถูกทุยปอลำนี่ตุมอาร์ยูลอละสิรีเอเล็กชันนั่งเบกี้ละเป็นนี่ตุมละปนชัดอโลเป็นอารอนเป็นบารุเคลมโลแต่ถ้าเคลมมันตาเคลมถูกเป็นไม่ได้กระจงหูเป็นล็อกเกจกเกเทงเป็นสิละตุมอิเล็กชันแต่ก็จะไปให้ละเกให้แต่ก็เลียบินองละบีเจพีเลยก็ให้ก็ลีละเกฮาละเกจีบงบเสนาตุมหันกับไปให้บอร์อีอากามเกให้เกการเบียตุมลีเด็กเกดักเกbongo sena ke chia tum sing hai kente election ke hala tum alli si non claim chot ji kente dong muka pen sem sing ti karbing long lai Assam Sarva Shiksha Abhiyan Mission Bokajan Education Block angkang ke parlo ongtung additional school ahem amukha ki kimpon pini ani anta patang te desi rang hamamat koi kraisi ke thek dam long ke ong Karbi Anglong arlo ke charle hin ke misenji aphanpura education asai campaign ke damtang surihini ra inkoi lapen inkoi ra isi abaha pen along tin ME school a hemalong lak inkoi panong si additional classroom kim rang ponlo Bonta bangso additional classroom asai ki claim pona contractor atung ki claim nangji amethang asai amukha piniarni anta chepatang wangwe detsi ke thek onlong ke ong Bokajan hawar malom ason thak thak si Karbi Anglong angkang tia longta lapuson additional classroom ke patang tia bang thuke langdam etlo pulote ke tang tia phaisi ke ong ta hai bangso hem ko pia thesi ke patang pon pe derma mate Karbi Anglong Autonomous Council a hin pentong atangka mate bills ipe det apot ma mate bill to end that si kang samri ma buta arjuni me lasi ajat puno non an ningkani si ke pleng tang det apiana bangke bangso additional classroom a hem tang nangji apot Athe sarkar ta education ana thuke RD ki pinai ahimlo lapen kai ke amat ame kachibilor asai kamlo lapen langdam lo pulote education ahin helo sarkar ta tangka ke pi ke ongnai asai kamlo lasinon Bokajan block angkang ke do an additional classroom ahem ki kim a contractor atum ke batang thai asonte chilang mesenji lapen bangso puthak non ke do bom education asai kam ke lang a em Richard Tokbia hin pen bangso puthak RD ki ponasonte ke charli hin anso se paprang don thekji Bokajan pen ananterang Karbing long lai Bokajan subdivision angkang inut nong nam ka che thangklong abang phu Karbi Anglong Autonomous Council EM barim karlitang Rajendra rongpia phan kedam tang ja khong ni phai ingkoi ran yer ke bani mesen pen me an pi pontang lo Abarim EM Rajendra rongpi kedam tang pen nangani pen keso ke long lok ajok kedam tang ja khong ni phai ingkoi ra trok ani kang sampor phai pli malong Guwahati rong Sophia long kedo Apollo Hospital along si Amek Chilo Alang li Amek Chi det pen amithang hemalong anwan si Don rap jirpo jirpi chepho chero ke thekiding rong berong thakatuma phan inghong si kedam tang jakhong ni phai inkoraner kep ani ada por phai kep apor bangke hanjang langso dok rong pia rong amithang hem pen abang arpum rong arjon hanjang langso ahithi Eastern Karbi Anglong College Hanjang Langso Sports Association Karbilamed amai hai huyadim pajoi damlo Bangso pioneer lo por kalitang rong pia sang ho phan rong kang sam palisi abang arpum me an piponlo Lapuson mekri meglang hut MEC kadom terangti abarin EM kumsing beatum chetong dunsi chepadi dun rintilo Bokajan pen ananterang Karbi Anglong lai Kidam tang ja khong ni phai inkoraner ke bani dongka mukam waisong pathuak lamalong kapta atum pen ke paman pon ingdeng hini kapta football knockout angdung kiti ke pathu ponalong Bokajan block teacher committee pen rongkhang block teacher committee atum angbongsi angdung kiti pathu pon Kedam tang ja khong ni phai ingkoi ra player ni dongka mukam waisong pathuak lamalong kapta mate KAPTA klembang phu karlitang Samuel ingti Sotio Dev Sarma atum chikimo men pen ingdeng hini football knockout padupondo Bang solong Karbi Anglong angkang pen block 3 si athan bang atum la pen SSA atum pen team 3 hini an bangso football knockout pathu pondo Bang song bong pen angdung kitia hut rongkhang block teacher committee la pen Bokajan block committee atum angbong si angdung kiti pathu pondo Kapathu pamahut Bokajan block teachers committee atum golni la pen halapu rongkhang block teachers atum
goal pho an thapon si Bokajan block teachers aphan parem ponlo kapta pen ke paman pon bangso football knockout angdung ki ti ke pathu pon along man ke do DMB vice chairman Rensing Timong lapen lunse pia tumpen chitong dun si Alira lon chipi dun Rongkhang block teachers committee atumpen ke haipon anong i trophy lapen tangka suri thong kep chepalong pon lo bangso football ke pathu kachipati ahut ke do an setami nilitum angbong ke langchari dun abang kudolong laselang lituma hin pensi langchari dun popusi kapta mai pu Robin Hansi pen ningje pon Nilitum Benglong Primary Teachers Association pen second kapta football tournament. Nilitum Chineng general meeting long se parai lo. Dia second kapta tournament ke Rongkamukang Waisong Stadium long se Patsuko. Labang soal ke Patsu cepalang pecari kato pada management angka. Da Rongkang Block Teachers Committee President Secretary ba committee demase Rongkang Block Teacher demase director. Benglong angkang pipen block on lo da ka pacu ke. Ada nilitum ke 11 blok ini pun kan Benglong ke. 11 blok se Patsu pon lah sekene kidam tang bang ke. Tenang bang ke SSA East West SSA staff tempat sebagai di Education Department lo kot nak pergi informasi ini tuan Central Committee long decision MC barata tim do apa. Asal lapinu yang dungi tilong ko mama tim blok tum si cepati pon iglo. Labang ke dak Rongkhang blok lapen Bokajan blok. Ke fang bang jilang stamina litum boson paman pon bom jilang ma. Oh, labang ke ini tuan anikan bang tak Patsu pon bom ko. Athe la so tournament amen ke jok amen dah kali 1958 2 Oktober kapta founder President Samuel Inke General Secretary Kalita Sotodok Soma. Dongka mukam pen Vicky Day Karbing long lai tang tipini prime time berda ke lapan se kang tonik lo